unayo iplatform, unayo uFacebook, unayo uTikTok, unayo uYouTube, umzekelo. Azozithengisa umntu kuni ngelithi, hayi, ndiyakwazi mna ukuhlwayelela. Xa ndihlwayelela emanzini kwenzeka imimangaliso ngoba ndaboniswa ngumamkhonjwa. Athi umntu, ndiyalazi iyeza, umamkhonjwa wayendifundisile. Kuba umamkhonjwa saziwa, uzawuba nethemba. You know, ingxaki apha i-marketing. You know, the more people view your profile, abantu babanethemba loba inokuba uyayazi into athetha ngayo, inokuba uyayikwazi le nto ayithethayo, uyayiva. So umntu nomntu ukhangela indlela yonyusa inani labantu abammamelayo. Abantu abafuna ukuthwasa bethuni, abafuna ukuthwasa bahlale, you know, the long haul. Banyamezele ithuba eli linyamezelwe ngabanye abantu abanyangayo ngokusemthethweni, ngokufanelekileyo. Ndixela uba mna umntwana uphuma ezandleni zakho 2 months, 6 months, ubone sengasekho ephehlweni, okanye kunyanzeleka into yoba umkhulule because uyambona into yoba ayikho enye into ayizeleyo lo apha, uzokopa. Sinalo challenge ke sizinyangi zawuthini na, ezizibeke, ezikhoyo apha kwezi social media platforms. Ufumanise uba ncakasane lo mntwana kahle kahle ufuna ukuba nguwe. Uyayiva ke ngoku? So abantu aba-gullible can be tempted easily, you understand? Because nanku umntwana uthi unyangwe nguNonkonkwezi ukude umamkhonjwa, nanku umntu oyaziyo le nto. Ndinengxaki ngoku, ndizama ukuthi ingozi iphi. Ingozi sekuthinini, I'm not saying ndazi konke mna, umzekelo ngamanzi, ndenza umzekelo njengamanzi, but it can be you know, enye inkundla, it can be ehlathini engetheni, it can be esidulini. Uthi athi umntu uyokulahlisa, yeva, kombiwa isiduli kuthiwe nxabalaza apha esidulini, uzawuhlanjwa phezu kwesi siduli. Wenza into ayeyibona isenziwa ngumamkhonjwa. Ngeli xesha unxathileyo wena, gqi umnikazi wesiduli emngxunyeni akuqengele okokuba, okanye welame because izawubonwa nguwe kuqala le nto. Ufumanise uba njengoba nivula nje esi siduli, ngumntu ufihle iinto zakhe apha. Abantwana abayazi into yoba, umzekelo, ndenza umzekelo, usiya esidulini ikhona into oyikhangelayo. Uyasibona isiduli esikhe sasetyenziswa, uyasibona isiduli esisetyenziweyo. Awungqali nje nasiduli na. Uyayiva ke ngoku? So usiya emanzini, igazi lakho liyakuxelela into yoba yiya kweliphi icala, ngoba ngapha kushushu. Zinintsi mani izinto ezenzeka emanzini eziyingozi. Ndakhe ndahamba nomnye umhlekazi, I think ndakhe ndayibalisa le nto. Khona lam elaa dam liseDouglasdale in Joburg, near Fourways. Kangoba lide libiyiwe ngoku, i-community yaseDouglasdale balibiyele idam, akusangenwa nje, line-security ngoku. Noba ke it's private property, I don't know, because I always thought it was just nature. But sihambile ke ngoku nalo mhlekazi kungekavalwa.
Bakhona abanye abantu nabo bayahlamba kwelinye icala. Neengxangxasi ke, man-made ngxangxasi. Yabona la madamu enzelwe kuthiwa yintoni into ebuvali wethu, you understand, amanzi ehle ngamandla ke ngoku taking la shape yeengxangxasi. So size kule because ufuna laa force nawe yala manzi. Sithe xa sizawungena, xa ndithi kukho ilitye mani eliphakathi naphakathi emanzini, kuyadlalwa ngabantu apha emanzini aba ke ngoku sebegqibile bona intsebenzo yabo. So kuyadlalwa, yabona badlala ngamanzi. Ndiqonda uba he mani, ndijonge lo mntu ndihamba naye, of which umoya wam uyandixelela into yoba lo iliso lakhe linzulu, ndawukumjonga. Like uvibrator spiritually, like at a higher level. Ndimjonge, uyayibona nale nto ndiyibonayo. Naye akhupha amehlo. Ndithi ke mna ke, you understand, ndixelele into yoba saveske saqoqosha into zethu, saphinda asikhange sithethe, sajika sayongena emotweni. Sizoyithetha emotweni into yoba ubone ntoni. Literally mna ndithe tshe ixhego. Eli xhego xa ulijonga qonda uba eli litye kodwa kunzulu kulaa ndawo, like libusizibarha le ndawo, awunawuyofika phaa ungaqubhanga. Ufika kwethu bekungekho mntu kwelaa litye. Laa tamkhulu ufike njani kwelaa litye singakhange sibone mntu uqubhayo eyohlala phaa? Uyeva? Simbone sephaa laa tamkhulu, kanti luckily siyambona soyi-2. Xa sijonga nayo siphinde sijonge, akasekho. Kulapho ndizothi mna, uyephi kaloku ngoku? Uyayiva ke ngoku? Xa ndifika endlini ndibiwe bubuthongo, you know, we cancelled obviously intsebenzo. Ndizobiwa bubuthongo, ndixelelwe phayana ebuthongweni into yoba hayi kaloku bekungekho nto inisa emanzini, lo mntu akadingi uhlanjwa. Ndaxelelwa ke into ayidingayo, adinga ukyenza uyayazi naye, you understand. Qha nguye umntu oziceleleyo kum into yoba gogo, ndicela, caphukela nobizwa gogo ke, ndiyacela torho khandise emanzini, ndiyoyika uhamba ndedwa, uyawathanda yena. Ndizama ukuthi inintsi into eyenzekayo kwiindawo zonqulo, masitsho. Ndikhe ndathi elagcwabeni ndiphehlelele umhlekazi, ndimxhoma ibhekile, sigqibile umxhoma ibhekile. Xa kufuneka simparulile, uve mani into yoba akutheni esibamfutshane, kanti kugrumbe kumngxunya apha ngaphantsi kwakhe yena yedwa. Uyayiqonda ke ngoku, luckily umntu endisebenzisana naye like i-body language uyayibona, you understand. Sakwazi umtsala, azazi sibe saparula, samkhuphela ngaphandle. Uyayiva? Amanzi ayakhomyunikheyitha, anayo indlela athetha ngayo, but xa ungakwazi umamela ukrancukrancu, uyayiva? So the danger is bajongeni abantu. Andithi we are perfect thina, but we try to be careful. Siyoyika nathi siyawohlonipha amanzi nezi ndawo zonqulo, you understand, but mjonge umntu. Sanuva abantwana abantu besithi hayi mna ntononi ndiphume esandleni sikabani, ndiyawazi amayeza, ndandiwafundiswa ngubani. Uyawuze utya into erongo engatyiwayo, ithi kanti yeyocima, kuthiwe wena yifake emlonyeni, uyoqhinga esibhedlele utsho ungabuyi. Ndisithi nje watch out, mabayeke ukhwaza amagama ethu, mabanyange ngelungelo.